Deh ini pagi-pagi hari mah pusing, bete, ora ada temen pisan, kopi ora gablek. Ya iya kali ya, gue manggil temen rumah duet kali. Punya rokok, punya kopi kali, mau kopi. Tuh, dia boleh panggil pun pakai mantra ini. Panggil dulu ya. Kewer, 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 kewer. Ya, ini dia yang ditunggu-tunggu, datang juga akhirnya. Sekarang lu panggil gua Duel Sasana. Udah ganti julukan. Gua sekarang jadi petinggi. Oh, Petinggi kerajaan Sunda Emperan. Si emperan rumah apa emperan mana nih? Iya, jadi orang Sunda punya rumah, gua ngemper di sana. Ngemper jadinya. Ya, tapi jangan hati-hati, saudara. Hati-hati dalam berbicara. Saya sebagai petinggi tentunya saya tahu semua kisah, semua sejarah. Anda tahu gedung putih yang dicat putih? Yang tinggi-tinggi. Yang di Amerika ada gedung putih. Iya, yang tinggi. Ya, di sini juga ada gedung putih. Tahu Anda gedung putih? Tahu, tahu, tahu. Itu sejarahnya yang ngecat orang sini. Gitu. Saya Oh. tahu gedung putih ini. Quran. Bukan yang Amerika. Bukan orang Amerika, orang Amerika yang cat. Oh. Kirain masih itu yang ngecat. Di sini juga jangan hati-hati. Kalau bicara hati-hati, saudara. Iya. Jangan macam-macam. Saya sebagai petinggi jangan menyinggung pikiran saya. Apalagi ngejek pikiran saya ora enak. Saya sebagai petinggi negara, sebagai petinggi keraton kerajaan Sunda Emperan. Itu ayam, tahu? Chicken. Ayam chicken. Chicken. Iya. Chicken itu bahasa Amerika. Tapi Iya. Anda tahu siapa penggoreng fried chicken? Oh, siapa yang goreng? Oh, di Ambon pemerintah namanya goreng tengah. Ah, aku mau kesini kan itu Ngapain? Mengenalin nama tadi gua nggak kas mana ya? Itu silakan. Eh, Wah, udah. Pikun udah tua nih ya. Gua tas. Kayaknya gua ngenalin buah rambutan dia sekarang. Iya. Kan kemarin gua ngenalin buah rambutan serupa. Iya. Ya, ternyata itu di Indonesia lah Macam-macam. Macam-macam rambutan di alam Indonesia, alam kita itu rambutan macam-macam. Nah, kalau ini nih, nih disebutnya ini Rambutan apa itu? Aceh lebak. Manis tapi. Manis ini, Bang. Makan. Iya. Cobain Aceh lebak. Apa ini ya? Makannya ya? Lebak. Ya, ini Aceh lebak ini. Enak kali ya? Oh, ini bener manis. Tuh, dia manis, terus lebih putih. Dalamnya. Isinya putih Iya. ya. Hah? Nah, Enak ya, manis ya? Ini Aceh lebak. Jenis Aceh. Jadi tadinya rambutan Aceh ini pohon rambutan biasa dikawinin Sama. sama Aceh lebak. Jadi panggil aja lebak. Iya, Aceh ini. lebak. Ini Aceh lebak ini. Punya alam, alam panjang. Alam panjang ini. Asli ya? Asli. Nah, ini Aceh macan. Wah, macan udah serem juga macan. Kalau Jakarta nyebutnya Binjai. Binjainya Aceh Binjai. Kalau sak panjang nyebutnya Iya. Aceh macan. Sama ini tuh. Manis Enak juga banget. ya? Wah, iya. Udah. Udah bawa Makan. banyak ya? Makan. Jajan lagi ya? Jajarin. Manis apa ini? Ini Aceh. Aceh Aceh macan. macan ya? Ini sebutnya ginjai. Sama ini asalnya tanamannya rambutan biasa. Rambutan ah. Emang dikawinin. Dikawin mulu ya? Enak dangdut ngawinin juga. Nah, iya Nah, iya. itu manisan lagi kan? Manisan lagi nih Nah, mah. cuma yang penting nyoplok. Iya. Nah, Aceh macan ya? Macan, masuk bulunya, Bulu kayak macan ini ya? Bulu tebal, banyak, Iya. nyoplok. Tapi manis ya? Enakan dari Aceh lebak. Iya. Beda-beda ya? Beda-beda. Rupiah, Emang ya rupiah. Rapiah. Iya. Bukan Rapiah mah cepet. Hati-hati apa ya? Nah, ini rambutan manis, Rambutan manis. Rambutan manis ini. Ini rambutan yang kagak dikawinin. Beda dia sama ini ya? Beda dia mah. Jadi dia mah kagak dikawinin waktu dulunya. Bang lotok tuh mah. Dia mah orang ngelotok jadinya. Ini mah rambutan manis. Itu kan dia mah lain. Teksturnya gak? Ya, iya, berair ya. Dia mah iya. berair terus kenyal kayak kolang kaling, cobain deh. Ya, iya, coba ya, tinggalin. Nah, rambutan manis ini. Iya. Wah, iya manis ini. Ah, Ya. Ya. Yang beda sama ini mah asem. Ayo rambutan manis. Muka. Nah, asam itu mah. Kayak asem. Iya. Ya, udah. Nah, Ada lagi, ora? Ini ada lagi nih. Ini rambutan istimewa yang ada di alam Sasak Panjang. Ah, apa itu? Alam Nusantara kita. Ini namanya Aceh. Aceh Rapiah. Kecil amat ya. Kalau orang kita nyebutnya Aceh pelat, dia kecil. Aceh pelat. Emang apa juga kalau yang kecil pasti enak. Enak. Cobain dulu. Pengen ya, Aceh jajal ya? Rapiah. Iya, pengen tahu jajal ya. Aceh pelat. Jenis pohonnya kawinan juga. Kawinan juga ini. Dia ini dikawinin. Jadi pohonnya mantep kan, Mas? Kayak kecil manis ini mah. Ya, enggak. Kayak gua. Iya deh. Kayak lu. Kayak gua sama lu. Iya dah. Emok ya. Udah, di kawan anu itu mah. Ayo lo beda. Rodot. Iya, anu manis ya, kecil juga ya. Pelat. Beda ini ya, sama ini ya. Iya. Beda. Dia punya satu rambutan juga di Indonesia ini, di alam kita, alam tropis. Banyak-banyak macam rambutan. Tadi apa nih? Aceh bak. Ini Ini rambutan asem nih. Iya. Sebutnya rambutan manis, tapi asem. Manis. Ini Ini ginjai. macan ginjai. Nah, Ginjai. ini Aceh Rapiah atau disebutnya Aceh pelat. Ini kecil juga manis ini ya. Nah, ini gua makan. Iya, gua makan. Beda ini mah ya. Oh, dia gak enak. Pahit. Oh, lah bohong. Nah, dia mah pahit. Ji. Nah, ini rambutan yang sedikit berbeda dia. Nah, apa itu? Kuning amat lah kan. Ini kuning. Rambutannya ini termasuknya rambutan manis juga. Cuman gua heran. Apa yang disebut rambutan manis? Cobain. Cobain. Putih. Rambutan. Kuning. Nah, asam bener ini mah. Enak ya. Buat orang idam ini mah. Tapi ini disebutnya rambutan manis dia. Iya, tapi asam ya. Asam. Ah, orang Orang dulu kalau makan rambutan manis biasanya ditelan kayak gue nih. Betul. Lah, deh. Asamnya kayak anu ya. Enakan Tapi emang gitu ini iya kenyang. Iya. Ini enakan yang ini gitu juga. Ah iya. Wah, gila. Seraka banget itu kayak anu lah kak. Telan. Yang di Ragunan. Dia rambutan manis mah ditelan. Emang gue berani nelen takut tubuh di mulut gua. Orang dulu apa ya? Rambutan ditelan. Iya. Rambutan manis. Makan kecapi ditelan. Biar kenyang kali mah makan satu gak. Apukat mana? Biji telan juga. Kelodan. Kan ya, jorok banget dah. Jadi yang Yang ini juga yang manis lah ya. Apa ini juga Iya, dia. dibandingin dengan gede begini Gimana mah. yang gede-gede mah? Ini Udah lu lagi baik. Yang mana nyolong duko. Orang ngapain lagi belak begini? Gua emang ya ini gua malah gua diomelin tuh. Nyapu Sama situ. gua. Udah begini mah dia Udah kabur nyolong lagi. duko. Iya, ini mau disapu, ntar dulu. Kemarin nyolong duko. Kalau udah begitu lagi Iya. baik. Ini rapihin tuh, tuh. Jangan ngomel baik. Yang bersih nyapunya. Duer mah abis begitu dia mah pergi we dia motong jawab pisan dah ah. Yang bersih Enak, nyapunya. Kemarin nyolong duko, sekarang membela. Jadi gue yang ngomelin mah tuh galak katanya. Bagaimana sih? Tuh rapihin tuh.